Good morning, story lovers. I'd like to welcome Matthew Wood on Kayasatsimoinam. He'll be telling a story on Wisagetsak in the Island Lake dialect. He's a retired senior citizen, fisherman, and trapper, and he's also active with the St. Teresa Band. Kani-kanike-ndostes. Misapa kani-ndostes. Kani-kanike-nontasinenanontakosean. Episeganstean. Ayahame kabapmosejiha. Ayaha. Kabapmosejameha. Wisaketsakame kabapmose. Mezesana pechki papamse inachamokosa wisaketsakaginj. Pechmesewe. Ekomena mezena pechegahpanikoch. Ekomena mezena pechegeindich. Ekomena mezena pechegeikutich. Ashakomazagehind. Ami eintama, eintageanin wisaketsak. Eko, pesikekon, pesikekon kanikendasi, sapakekahkenaman pesikekon. Kani pesikekon, ninsikekon. Ekihketach. Ekihketach. Ami pesikasnihkatangkekon nihapantak. Nantakekekon nihapantak. Nantamina yauya nihapamach. Nchichesegisinkanaach. Kahkana wenegi uchichest. Kekon tapakapantak. Kianke kekon pakapantak, kahkihkanke kekon kapantak. Nantake pesiskon kapamach ami poko kahkana nchichesegisinkanaach. Misach, misach kaitamani. Ekomena atkachamiha. Eka ehkentamani. Kanikendasiniwe. Kotakminakekon, kotakinakekon mina pahkankaginontaman. Ekisinkatak. Sikonisinkeikon. Ekasihkaonsinontaman pahkanatachihkatach. Watenkochiainwehinch. Ami ehpapamsech, amowan ehpapamsech. Ehin osach, ehin. Ekiwapantak, ekiwapamach amkon. Amkon ekiwapamach ehianch. Ami kana tasuenakaki. Ehin ka ehin. Kaninikonuwawakats, kaninikonuwawakats okesinakakihindich ima. Ekatapakikapiana eskap. Makaswina eki. Ekiwapamach amkon ehianch. Ami kansami akoana. Asinina makatapnach. Asinina makatapnach awi. Awi. Opmasnach. Matakench. Wachapakapnakawana opmasnach, watena totangwen. Ami apnechikchapokit. Ami apnekechikchapokit, ami apnekakit. Nekechikchapokit. Makanchweni ekiswahikot. Ekiswahikot, mzame tehpokitich. Mzame pokitich. Ekiswahikot. Ami kanchweni ka, Asikisipotawech amwatenapkan, kwenepkopkan. Asikisipotawech. Asikisipotawech. Makancheka. Amachekisapkisin tasnimatasa. Amachnanasapkitisimon. Anasapkitisimon. Wesengagi tatugakichakazot mata. Nasamhanu kanomachachimin kapamseta kapam. Namika kawapandakin. Kikon yakoten. Kikon yakoten magi. Kikon yakoten. Kanchikatacham. Nokomotomukatiangakoten. Niwatahpanang. Nafano eniji. Eniji mamichichwe notomukitia. Asa pinishinjama kaya yakoten. Pinishinj. Papamset. Pinishinj. Wiskachakatomukiatiangami. Mek. Sesa. Yawas. Kontawsa ikidin. Nokomsatomukiatiangamicho. Nosatsugaitaman. Ami nijin kikon pakan ekishinakatang. Ekishinakanachi skechak. Mawatmstahi. Ihachamakosache. Ikopamsech. Ikovinamstahi ihachamakosache. Sas nijin, nijin ehtakikon ehnontaman. Pakan ekishinakatang. Nokom kagi katoche notomukatiangakoten. Yakasmina. Jiches kagi katoch. Jiches kagi katoch. Kakinan jiches eginach. Ega. Kakinan jiches eginach ami. Ami. Kchesniga mahtakushkonkot. Kchesniga mahtakushkonkot. Mwanmina kagi katoch. Kagi katoch. Ahti ami ijipakatishkaksan jiches. Ami ijipakatishkaksan. Kinisomatashi, kiwichomatashi. Epichikina kimahtakushkakotasni. Kinisomaya kiwichoma. Ami sach kagi katoch. Ahti ami ijipakatishkaksan inach jiches. Tetenogawanchikishtizakwechasi. Nistesa enma kchiasin mahtakushkakama ikit. Nistesa kchiasin mahtakushkak. Ami teba. Ajaga bitanako. Bitotamachnestok. Nahpanogo imahpataganako. Kapagnachnestok. Ahpanogo amachipistakochang hoyasin. Pagnanachnestok. Mega, mega, wanishkas. Saswen nijingekon inenontaman. Kanadagikatochwen. Stestekishinkanach kanapiniso. Wachin kansashin nontasine. Orenantagagi na nokom kagi katoch. Amsa nijate nontamagwen. Kanadagikatochwen. Egikatoch. Ashinamsagikatoch. Inachamagos. Achamsagikatoch. Ashinamsagishchikit. Tara gomsagishchike, gomnamsagikit. Ogishwinantagekon. Kwesachinogo, kawango mananokotashinogo, kawangonchikatekekon shinogo. Shinogo nijinehtakekon eginontamagwene. Ejinakatang. Nistesiwen kagi katoch yakasmina. Nokomatoyasongakoten kagi katoch. Ose. Our next storyteller is Adelaide McDougall. She's also from St. Theresa Point. And she used to go around in the wilderness with her old man while they were fishing and trapping. And she'd be telling you a story on the little boy who got lost in the Island Lake dialect. Yes, ami pejik kwen nutikesiwiha. Epa pejik uke cham matakwananga. Ami sasame Emanisejamehkwe eheat. Gejichenami ewaapandangehina na kojipanahatisagi ena kojisaganige emichaakwanikoda. Amihami egendaw giskateheng. Egendaw giskateheng amihene. Amijisamehtaskikeheng. Amihami ma nape-jisanimokosagawaat ehtaskikeheng odamisin. Amisami egizotahpinaat eginitawigehaatami ekanawenimaat. Amisami ekanawenimaatami apijisamehchahkojijahwe napej pinisami eheat. Ewasejinagijijami kichimangajayet ehchahkojij. Miganisami wepapimahkosinijahing batogwaningoda. Amihami gejichengainaat, ajimahkwa saganjendaw jijihkenameinaat. Amisami kojepandaw jijihket. Amisami minawaat mina pajijanaw jihkaat. Amihami egawisagahang. Egawisagahang. Kodagingami eheawaat anisinwag ematogwaniwaat. Amisami oshkinikikwe imahayaat apijamehtepiminojit. Kahkinayami awiya ehagawanikod napewan. Gadasin. Amisami ahkwe emami apijami ahkwe emamindendange omotahiwe emisawenamikod napewan. Amisami inenwan ahwe nojigewiskaganwenimaat apinonisan. Amihami gejichenami egawisagahang. Amihami gayikod, Ashke daga pihkwakwkawin jipapimotahkweyenamikod. Amihami tepe eheawaat epihkwakwaat, emitogwapihkawaat endaw-papimotahkwen. Amisasami epapimotahkwetami. Amisami ahwe ihkwe oshkinikikwe ajami ehtepi-omanenimaat aminenwan. Aminenwan napejisan. Gagwehtazaanipitomatinagojenamahkwehinaat, inowaajamage kwandamahkwege wapijiapitawaat episimajenimaat. Amisami gejichenami egawisagahang mina. Egamewisagahang ahwe napej. Emajendangod ahiwe nigatotagod inenwan ikwewan. Amisasami gayihidet ehikojami, Ajimi saagahanendaw jijihkenamikod aminenwan gaganwenimikod. Amihami ehidet, Gwaanii ningisaagahanijin, gwaanii majendanisahchijagahamaan. Apiji-omanenimsij ima ihkwe oshkinikikwe gayeyaat. Ahchahkwe emajinisij gaye. Inowisij ahkwe gaye majinagojenisij. Amisami ahwe napej apijami kichimangajayet ehchahkojijami apij. Amisasami gaye minawaajami ehikod, Ajaansaagahan, waapamaj gisimatezagahang. Amiziganawaapami, nosawaapami andigeyijaat. Ami ehikod, Ami dash wedi dash andigejimaninapij shikij. Shikij andigejimaninapij. Asawaapami simatekojijaat giskwazikij. Ami gwa imazizaan gagimatezizikij. Ami maziziki gazizikij ami ehinaat. Ozikoningjizizikij. Amisami tepe ayami, Ajaami nagamatezagahang. Gagwehtahpi-inowaajami. Napajijahkwaat agwajingawijaat apij ehtepi-majinagojij oshtaatowapaminj aminan. Amiganisami apinameninagojij wedi. Pinisami wedi eniyagosin. Wedi ami anija eniganawapamaat andigenijaan. Matemaninapinijami wedi matezikini. Amiganisami ejijaat imaadaj endawizikij oda imaadaj. Ami pigwami apina ezigagiwet apinigo. Amisami pajijanaw jihkaad. Gejchahchawenami ewinijaanisij ahwe ihkwe. Emangomisatejami. Amihami egahkenang andigawandinaat inenwan awazisan gayeyawaat. Ekikiskwaat awazisan. Amiyame pinisame kihayachahowe awaaj. Awaaj samahowe kihayache, ehayachame. Enapesiu samahowe awaaj. Migan same, migan same kaihkatawaj. Emame ehayachame andaka ekahkenang andaka ontana. Amiyame ejimawandojitawaj napewak. Winjiwakitasikwenwak napewak. Winawak sairikwenwak napewak ekasehkahken makwa eyahisinkajiwaj. Amiyame kaihkatat. Ahtatawahkanapananwan. Tapisko kapintakahitnanwak kaisikanwak amiyame chichikewaj. Ewahkanapwaj amemisinwaj ahpij. Ami same amemehkatwaj etewahkanapwaj, ami same maihkweyenamatapij ehtakonatnichanisat amiyame kahkatat. Ahtohwekatotamen amehkatat. Ahte kamahminatamen tian tahtakonahkawe awaaj tiakinenamatwajota. Awanen tahsahkesikinikot ami nijanahwewe nijanisat. Ame eihkatwaj. Migan same tepwe endotamwajam. Kohkohkoyamikewin. Wetapakwamiyape nawaj nenawihikekat. Wetame kohkohkoyahininjahowenap. Amiyame katotoname kahkatat. Ame tiame ehpiyakinenamwaj nenwanapanonjisat. Napesat. Katotoname kahkatat. Pwinsamakahotakamsuyanoko oma okonenk. Emawatahiskonecho ozohkoname takwantak. Ehpisimisawenamat nenwan napes niyan kwewai. Amiyame tepwekewin ame hanimininjwet ehnotistahohkaninjwet ehsahkonimin. Ehnotistahohkanikot ame ehnotahkonatenen. Amiyame sisasihkochochinkwanank. Amiyame ehkatat. Nenisikinik napes same ehkatat. Ami sasame kainin. Kwantawsakahkatat, manokzakankazohkowin kaisekameinin. Amiyame minatete ninninjwete. Iskwanjenkamehnamachapij awe napes kewin ekihpintaketahema. Matahawe. Migan same tepwe amiyame hawe ihkwe ekihpintakenjam migan atane napajis kapintaketkesnatsanenokawiname ehkatat. Pichimachenemacham. Misima iskwanjenkamehnamachapij. Amiyame tehtesahkoniminj ehniminit. Ajamikamo tswahsasikawahenit. Ami pikwamahpone tetakwamahpone omakesikinikochochinkwanank. Migan atasi ahpij ami zani ehtepimachentank hawe ihkwe. Ehpisotamachenemat. Migan sa migan apokochiyawak. Awetawinik onijanisat. Ame wingonsainen onijanisat amina. Samahpizakinimachentank ami sikwami tepwe kihayawat nenwan kwewan awe napes. Migan sikwahpone ame kihayawat ekisikinikot nenwan. Ami konsatsoikaihkat nenwank. Yawiya tonjimamit nentank eisekiyapit. Tonjimamit nentank awiya. Kawin keko, kawin ahpij awiya izikaihkat nenwank. Anikaizinakozijansin. Ami konsatsoipesiko ewapantikesek iwe. Tonjimamit nentank awiya iwene. Pesiko nezinakok nonkom kakizika. Kaihkat nenwank kaiwe timanenimaj awiya. Swachahche machinakozij awiya katimanenimaj. Msawete. Mishwi-niwehkotinaanwan ga-misheshkwaachisohkiyaan. Iwe-pine-wijiskaayakote ga-misheshkotinaanwan gashkwaachisohkiyaan. I'd like to thank Matthew Wood and Adelaide McDougall for being on Kayasaatsi-moyne. Stay tuned for Mikisew Morning. Till next week, I'm David Constant.